Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat setia Fakta Kehidupan. Tidak lupa kami sampaikan salam sehat, salam sejahtera. Semoga tercurah segala bentuk kebaikan dan juga kita semua dalam lindungannya. Seperti biasa, kita akan berbagi kisah dari yang unik, menarik sampai bikin nangis. Mari kita simak kisahnya. Kisah nyata. Penggali kubur ini lihat asap orang yang sudah meninggal. Sepanjang aku menggali kubur untuk mencuri kain kafan, aku telah melihat 7 perkara ganjil yang menimpa mayat-mayat tersebut. Terdapat seorang pemuda yang bekerja menggali kubur dan mencuri kain kafan untuk dijual. Pada suatu hari, pemuda itu berjumpa dengan seorang ahli ibadah untuk menyatakan kesalahannya dan keinginan untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia berkata, "Sepanjang aku menggali kubur untuk mencuri kain kafan, aku telah melihat 7 perkara ganjil yang menimpa mayat-mayat tersebut. Lantaran aku merasa sangat insaf atas perbuatanku yang sangat keji itu dan ingin sekali bertobat," kata dia menyesal. Yang pertama, ia melihat mayat yang pada siang harinya menghadap kiblat. Tetapi apabila menggali semula kuburannya pada waktu malam, wajah si mayat berubah membelakangi kiblat. "Mengapa bisa begitu, wahai Tuan Guru?" tanya pemuda itu. "Wahai anak muda, mereka itulah golongan yang telah mensyirikkan Allah sewaktu hidupnya. Lantaran Allah Subhanahu wa Ta'ala menghinakan mereka dengan memalingkan wajah mereka dari menghadap kiblat. Bagi membedakan mereka daripada golongan muslim yang lain," jawab ahli ibadah tersebut. Sambung pemuda itu lagi, "Golongan yang kedua, aku melihat wajah mereka sangat elok semasa dimasukkan ke dalam liang lahat. Tak kala malam hari, ketika aku menggali kubur mereka, aku melihat wajah mereka telah berubah menjadi buruk. Mengapa begitu halnya, wahai Tuan Guru?" Jawab ahli ibadah tersebut, "Wahai anak muda, mereka itulah golongan yang telah meremehkan dan meninggalkan sholat sewaktu hidupnya. Sesungguhnya, sholat merupakan amalan yang pertama kali dihisab. Jika sholatnya sempurna, maka sempurnalah amalan-amalan kita yang lain." Pemuda itu menyambung lagi, "Wahai Tuan Guru, golongan yang ketiga yang aku lihat, pada waktu siang mayatnya kelihatan seperti biasa saja. Apabila aku menggali kuburnya pada waktu malam, kulihat perutnya terlalu menggelembung, keluar pula ulat-ulat yang terlalu banyak daripada perutnya itu." Jawab ahli ibadah tersebut, "Mereka itulah golongan yang gemar memakan harta yang haram, wahai anak muda." Balas ahli ibadah itu lagi, "Golongan yang keempat, aku melihat mayat yang jasadnya bertukar menjadi batu bulat yang hitam warnanya. Mengapa terjadi begitu?" Wahai pemuda, itulah golongan manusia yang durhaka kepada kedua ibu bapaknya sewaktu hayatnya. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala sama sekali tidak ridho kepada manusia yang mendurhakai bapak ibunya. Ia juga melihat mayat yang kukunya amat panjang hingga membelit-belit seluruh tubuhnya, dan keluarlah segala isi dari tubuh badannya. Mereka itulah golongan yang gemar memutuskan silaturahmi. Semasa hidupnya mereka suka memulakan pertengkaran dan tidak bertegur sapa lebih daripada 3 hari. Bukankah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda bahwa sesiapa yang tidak bertegur sapa melebihi 3 hari bukanlah termasuk dalam golongan umatnya?
Kemudian golongan yang keenam yang dilihat. Sewaktu siang lahatnya kering kerontang. Tak kalah malam ketika aku menggali semula kubur itu. Mayat tersebut terapung dalam lahatnya, dipenuhi air hitam yang amat busuk baunya. Wahai pemuda, itulah golongan yang memakan harta riba sewaktu hidupnya, jawab ahli ibadah tadi. Dan golongan yang terakhir yang aku lihat adalah mayat yang senantiasa tersenyum dan berseri-seri pula wajahnya. Mengapa demikian halnya, wahai Tuan Guru? Tanya pemuda itu lagi. Mereka itulah golongan manusia yang berilmu, dan mereka beramal pula dengan ilmunya sewaktu hayat mereka. Inilah golongan yang beroleh keridhaan dan kemuliaan di sisi Allah, baik sewaktu hayatnya maupun sesudah matinya. Ingatlah, sesungguhnya daripada Allah kita datang, dan kepadanya jualah kita akan kembali. Kita akan dipertanggungjawabkan atas setiap amal yang kita lakukan, hatta walaupun amalan sebesar zarah. Sekian. Wallahu a'lam bishawab.